PK channel pothaminasi khaminasi miyeng tabiri ba khwai kudimakpu adonggi marup kamesur mangangna ngasisu adumak taramna ukjari amadi ikokno khurumjari channel asina paring naina sandokjari ba jumbalo lamjingi ngasi tarani pansuba tangkakta khudol tamjage adom adonggi mapok thagi matung ina paknaba masu amadi paknaba masing khudol tamjage Lunana, I channel pothaminasi khaminasi subscribe chobo kawbigano like share chobo kawbigano khudol tamjage ngasi gi tangkak asida adonggi damakta yai phanabagi damakta khudol tamjage mapok thagi matung ina faknaba masu amadi paknaba masing ahanbada sajibu thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing asi masing amadi masing mapan lunana paknaba masuna angangba angauba khamen masu amadi asangba hariba masu singasi khwaidagi paknaba masing amasung khwaidagi paknaba masuni matangda kalen thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing asi ani amadi tarukni loinana khwaidagi paknaba masuna angauba amuba sangbanaba masu asi kalen thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing amadi masuni loinana inga thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing amasung masu adudi masingna manga amasung masuna asangba masu asi inga thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing amasung masuni makhata jarakpada ingen thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing asi masing ama mari amasung masing taret loinana khwaidagi paknaba masu asina angauba yaingang masu amasung kamla masu asi khwaidagi paknaba ingen thada pokwa miyoi singi oiba paknaba masu amasung masing makha tarakpada thawan thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing asi masing ama masing mari masing manga amasung masing nipan loinana khwaidagi paknaba masu asina sana masu napu masu amadi rupa masu hariba masu sing asi thawan thada pokwa miyoi singi oina paknaba masu singni makha tarakpada langban thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing asi masing mari amasung masing mangal loinana paknaba masuna napu masu rupa masu amadi angauba masu hariba masu sing asina mapung oina langban thada pokwa miyoi singi paknaba masing amasung masuni makha tarakpada mera thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing asina masing ama masing mari masing taruk amasung masing taret loinana paknaba masuna masing angauba amasung sangbanaba masu asi khwaidagi paknaba masuni loinana hiyangai thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing aduna masing ama masing ahum amasung masing mapan ni iroinana paknaba masuna angangba sangbanaba hariba masu sing asi khwaidagi paknaba masuni hiyangai thage oina makhada poinu thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing adudi masing ahum taruk nipan amadi masing mapan ni amadi paknaba masuna angauba yaingang masu amasung khamen masu asi poinu thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masu matangda waksin thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing adudi taruk natraga nipan amadi paknaba masuna maikhu masu amuba masu amadi khamen masu faren thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masu aduna masing ngakpigini khwaidagi paknaba masu aduna amuba nganglainaba angauba natraga khamen masu amadi khwaidagi paknaba masing aduna ahum mari taret nipan hariba sing asi faren thada khwaidagi paknaba masu amasung masingni aroibada lamta thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing adudi masing ama taruk mari taruk amadi paknaba masu aduna angauba khamen masu hariba masu sing asi lamta thada pokwa miyoi singi oina khwaidagi paknaba masing amasung masuni wafam khaisa thamjari haraga ngasigi damta di jumbalo lamjingi taranipan suba tangkak loisin janabagi tanjado yauchilae maram aduna matangi taramapan suba tangkakta anoba miyamgi damak yamna kanargadaba topic amaga soidanabagi puduna laksage maram aduna igi channel pothaminasi khaminasi na thamjariba jumbalo lamjingi tangkak
1 हाबदी अहम तांकक्तगिना ngasi fawda chandokchariba tangkak asi fawda mapung phana tabire harakanda isa isa da kari kanaba phangbage habdo anumak loksin biyo apabatam loksin biyo fataba wafam di khara lapna thambire harakanda PK channel buso matam khadimukta suggestion tobu kaubiganu haiba wafam si thamjare haraga ngasi gidamtu di yumbalo lamjing tarani 5 suba tangkak na adomu kaina nabi yathang nizarage punamaku kurumjare